mani ko borok salno rwgui khapangni takhoktui buhukso norok jotono no ani hamjakma kha kaham yafaro ang kaisa koklop porinai o salno rwgui koklopni mung mani ko borok. Mani ko borok banta khundrupui majilota bahai muya hakutui gudokhai amani yakni mala buphamni garu maluti mai chamahai damani tui wasmo pengjak muihan hokni bahai kemai thangjak chuchu sungno nukmahai boroko le hanai wayeng khilma numaro horia nafasiro horo o sajakma bumani aloi kapma no kantini berma wasung angle tonga no saisung baka tolani mogodam buthu norole tongladi kurum kuthun asai tormani mukumutlange sajak kapmani o panthor hasingsa bangmani bagui khasi bisla biya o masing siari bungmani bagui nahari nohorliya o rangsakba kok borokni rangsak kok thairok sunada tongba valentine day hanai gulab yafari I love you honmani holong sikiwo tui luklai roma hai sotro bongo yafari hamjago nono samabai bukharan jago fridge ni tui haise ungsio huachebo misiu nugui rowo munai khatang sukha nono khanai bukhani mukti yoro bulai kran kobon thangu kok borok toling hai hayongo biri tongdi sri siti lai bumani yakhrai thik kotharbai burja kok borok tiprasa hanai nangse sinirnai tofano nangse tui tulnai ani koglop orno paikya khana tokjakhanke like redi subscribe khaidi ang taibo amhai koglop norokni bwskango tubui phainai jotono no hambai.